Tyson, is a likkle thousand mi a borrow from yuh, yuh know. Yuh know seh mi have a party fi go perform and mi didn't have no money, yuh see mi? So mi nuh know if yuh can lend mi a likkle thousand and when mi get di pay fi di bookings, mi give yuh back a thousand dollar, yuh see mi? A di first party, yuh know, dawg. Perform a which party? Yuh artist, bwoy. Yuh think seh dem likkle tune dem yuh do pon yuh phone can buss a party? Eh? And mi fi go give yuh my money? Thousand dollar outta my pocket fi go a party, go perform. And yuh nuh even think yuh a get pay, bwoy? Eh? Yuh tek mi fi fool? Of course, yuh nuh see mi a big artist. A long time mi a do it, yuh know. A nuh just yesterday mi a do it, yuh know, bredda. Just lend mi a likkle thousand dollar. Give yuh back yuh money when mi forward back, yuh see mi? Yuh know seh party a we a town and just a tek a taxi fi May Pen and go straight a town, yuh see mi? So, buss mi, dawg. Nuh big one, man, just buss mi. Yuh see? Mi sure yuh a pree. Yuh a no artist. And when yuh go a party, dem wi fling bokkle after yuh like how dem fling after Mavado. Dat mi a try tell yuh. Because Mavado did a artist, and yuh a no artist. Wah dem a do wid yuh? Probably have some bullet dem a put inna yuh. Probably yuh go siddung. If yuh nuh have money, go siddung and mek dem bookings deh stay. Yuh see mi? Because a bare phone mi see yuh voice song pon. Yuh song didn't even get hear radio play. And none a dem something deh. Prefer yuh go siddung, bredda. And mind dem fling bokkle after yuh and dem ting deh and buss up yuh head and send yuh hospital and dem ting deh. Yuh see wah mi a seh? Nuh mek nobody fool yuh. Yuh see wah mi a seh? Don't mek nobody fool yuh. Yuh a young youth. Bredda, how yuh seh yuh a mi friend and yuh a tell mi bout mi cyaan mek it? Bout dem a fling bokkle after mi, dawg. What kinda ting dat, dawg? Yuh cyaan talk dem ting deh, bredda. Yuh a nuh friend, yuh know, dawg. What kinda ting dat yuh a tell mi seh, yo? Mi nuh too haffi seh 50. A nuh no bad mind ting. Because mi coulda buss too. Buss bigger than yuh too. Yuh understand? But mi love dem ting deh. Bredda, yuh better yuh go a yuh bed, dawg. No joke, no joke. Nuh bodda, yuh prefer yuh come outta mi yard and go a yuh bed, dawg. No joke. Because yuh have a stage show. And I nuh have no money, bredda, fi go a stage show. Mi cyaan help yuh wid dat, dawg. Eh? How mi know seh a nuh play people dem a play, bredda? Eh? Dawg, yuh better yuh cut, dawg. Mi get a likkle stage show. And mi a yuh friend, and mi come a borrow 1,000 offa yuh, dawg. Yuh cyaan lend mi money, dawg. What kinda ting dat, dawg? Come like is a bad mind ting yuh have. Yo, bredda, hear mi a seh. Why mi a tell yuh seh don't go? Because mi a yuh real friend. Yuh hear mi a seh? Mi coulda be a artist, yuh know. Mi coulda be one a dem top artist deh right now inna dancehall and reggae, yuh know, bredda. And why? Because mi know myself and mi know seh a nuff bad mind people out deh. Yuh see mi a seh? A just through sake a some producer, that's why mi nuh big out deh. Yuh see mi a seh? So mi know seh yuh never real from morning, bredda. Better mi just move offa di place, dawg. But yuh memba, anytime yuh buss, memba seh a yuh same man did bad mind mi and seh yuh coulda be better than mi. But yuh never seh mi a go buss. I beg you run the money, please. You can call me the money beast. You can call me the money beast. The money green like vegetable. Old money, new money, it no replicable.